Dat is eigenlijk wel wat grappig, het Fries, want ik kom uit Hollandse ouders en ik ben in Lemmer geboren. Dus het is gewoon heel leuk voor mij. Vroeger die vriendjes die bij mem dan eigenlijk in het Nederlands begonnen zitten. Maar ik merk wel ook ouder wordt dat Fries eigenlijk voor mij steeds meer het dan alleen nog wat hier praten. Ja, nou sjoch, wij hebben natuurlijk, kijk eens in Lemmer is een winkel waar mensen, we hebben Duitsers, we hebben Nederlanders en we hebben Friesen. Dus het is mooi dat ze alle talen eigenlijk spreken kerst. En wat ik zelf heel leuk vind is dat ik accentloos Nederlands spreek. En dat is ook makkelijk. En meesten die hebben dan wel eens zoiets, hoe vind je het nou in het Friese? En dan denk ik bij mezelf, ja, die denken dat ik in Fries ben. En Fries is modisch besjoen in een kapsel altijd een beetje. Ja, vroeger was ik voorzitter van de Haute Coiffure in Nederland. En als ik dan zei dat ik uit Friesland kwam, dan draaiden die journalisten zich om en dan ding ik net met mij. En dat is onzin. Want ik denk eigenlijk dat wij daar heel goed in mij kennen. Dus het Friese taal is gewoon een onderdeel wat wij hier doen in die winkel. En dat is, ik ken het Nederlands, ik ken het Fries, ik ken het Duits, ik ken het Engels. Un peu en français. Bij ons is het gewoon zo dat als mensen binnenkomen, beginnen we in principe in het Nederlands. Als ze aanjouwen dat ze Fries praten, praten we Fries met ze. Vers 4 dat de meesten dat kennen die bij mij werken. En dus dat, ja, dat is een beetje een wisselwerking tussen wat mensen aanjouwen. Ja, ik vind het moeilijk als mensen Nederlands praten en Fries praten. Dat vind ik net goed. Dus ja, voor u is het zo, bij de Fries sprutsen wordt, kiet het bij u ik. Ik denk als mensen van huis uit Fries ben en ze praten de Friese taal, dan is het natuurlijk ook wel leuk als de oren terugkerst met de Fries. Dus in dat opzicht is het eigenlijk heel belangrijk. En ja, ik denk gewoon dat iedere winkel, waar mogelijk, ik Fries moet praten, moet ik bestaan bloeien. Het is belangrijk, het is een taal en het is ook een mooie taal.